Кулун тутар 21 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ Василий Местников аатынан култуура сайдар киинигэр Өбүгэ ситимэ Саха сирин норуот эмчиттэрин ассоциацията Итэҕэл аартыга диэн сэһэргэһии тэрээһинин тэрийэн ытта. Бу тэрээһин сүрүн сыалынан саха итэҕэлин сиэрин-туомун саҥа кэм сахатын көрүүтүнэн ырытан, биир көрүүнэн итэҕэлгэ үлэни салҕааһын буолар. Саха норуотун итэҕэлэ, сиэрэ-туома былыргы дьыллар мындааларыттан, урукку дьыллар уорҕаларыттан үйэлэри уҥуордаан кэлбитин аныгы балысханнаах кэмҥэ сүтэрбэккэ, эбии сааһылаан, дьон-сэргэ куттуун-сүрдүүн ылынарыгар, сахалар норуот быһыытынан симэлийбэппитигэр үлэлэһиигэ улахан олус буолар. Өбүгэ ситимэ норуот эмчиттэрин түмсүүтэ Саха сиринээҕи итэҕэл ытык сүбэтин кытта бииргэ сүбэлэһэммит, сиэргэ-туомҥа, ойууннааһыҥҥа, алгыска диэммит итэҕэлбит уопсайынан орто сүнньүн булар гына сэһэргэһии диэн тэрийдибит. Саха сирин араас улуустарыттан Бүлүү, Сунтаар, Ньурба, Таатта, Чурапчы, Дьокуускай куорат, оннуттан Мэҥэ Хаҥалас Итэҕэлгэ үлэлиир түмсүүлэриттэн дьон кэлэн санааларын сайа саҥаран үчүгэй баҕайытык биир уопсай түмүккэ кэллибит диэн. Бастан туран балан мин махтаныахпын баҕарабын Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар Одун Эленаҕа бу өбүгэ ситимэ олус үчүгэй тэрээһини тэрийэн итэҕэлгэ үлэлиир дьону барыларын түмэн хас салаа буолбутун баар буолбутун үрдүнэн хайысхалар баар буолбутун үрдүнэн биһи бары өйдөһүөхтээхпит диэн итэҕэлгэ бары биир ситими тутуһуохтаахпыт уонна хаҕал буоларбытын быһыытынан сахалыы сиэрдээх, бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах, тапталлаах сыһыан олохтуохтаахпыт диэн бу бүгүн тэрээҥҥи тэрээһин буола турар. Онтон биллэрин курдук биһиги итэҕэлбит дириҥ, тыһыынчанан сылынан нөҥүөлээн бу саха тылын кытта ситимнэһэн тыл уонна итэҕэл быстыбат ситимнээх буоланнар биһиги тылбыт баарын тухары итэҕэлбитин, үгэспитин, сиэрбитин-туоммутун барытын илдьэ сылдьабыт. Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ үс салааҕа арахсан санаа тастыһыы буола турар. Онтон бу итэҕэл сүбэтэ түмээччитэ буоларын быһыытынан биһи билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ ыйытыы туруордубут. Биһиги итэҕэлбитигэр төһө киһи баарый? Саха итэҕэлин төһө киһи ылынарый, хас киһи ылынарый, саха сирин үрдүнэн биһиги элбэхпит дуу, аҕыйахпыт дуу, онно буоллаҕына бу итэҕэл дьиэлэрэ, арчы дьиэлэрэ барыта баалларын туһанан хас биирдии нэһилиэккэ баар, баар буолуохтаахтар уонна бу биһиги арчы дьиэлэрбитигэр саха итэҕэлигэр ыччаттарбытын айыыларга чугаһатан сүрэхтиэхтээхпит дуу, суох дуу, хурунуохтаахпыт дуу, дуу диэммит ыйытыы туруордубут. Онон биһи билигин бу үлэбитин мунньах түбүгэр быһаарыстахпытына, дьоммутун сэргэбитин кытта уонна арчы дьиэлэрин кытта үлэлэстэхпитинэ, бу сылтан саҕалаан биһиги саха итэҕэлигэр сүрэхтээһини тэрийиэхпитин сөп уонна хас сыл аайы хас киһи саха итэҕэлигэр сүрэхтэннэ, хас киһи саха итэҕэллээҕий диэҥҥэ хоруйдуур кыахтаныахпыт диэммит дии саныыбыт. Үрдээх, бэриниилээх уонна айылҕалаах диэххэ. Айылҕалаах диэн буоллаҕына ол аата бэйэтэ хайдах эрэ ис-иһиттэн билиилээх дьон мустаннар бу норуот туһугар, дьон туһугар бэйэлэрэ санааларын үллэстэ сылдьаллара үрдээх кэрэхсэбиллээх. Уонна тымаһыныахпар бу кэпсэтии олохтоох буолуо диэммин инникилээх буолуо диэммин хайда эрэ көрөбүн. Сэргэхтик уонна хайда эрэ бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаахтык мин ону бэлиэтии көрдүм. Дьон мин дэнии наһаа оннук улахан суох буолбут диэммин. Ону хайда эрэ бэлиэтии көрдүм. Норуот туһугар диэн өйдөбүл били хайда эрэ тыл, өс балаһыанньата арый мөлтөөбүтүттэн дуу, хайдах дуу уонна атын омук итэҕэлэ итэҕэллээх атын омуктар дэлби кэлитэлээннэригин бэйэбит балаһыанньабытын көрүнэммит дуу били киһи ыксаатаҕына хайдах эрэ бэйэтин дьонун өйдөөн көрөр буолар дии ол курдук кэмэ кэлэн эрэр быһыылаах диэммин көрөбүн оннук кэммит ол иһин бэйэ-бэйэбитин сыаналаһар буолбуппут дуу диэммин хайда эрэ ону бэлиэтии көрдүм Аны биир кэрэхсэбилэ эдэрдэр элбээбиттэр. Эдэр дьон элбээбиттэр. Ону, ону эмиэ бэлиэтии көрдүм, уолаттар элбэхтэр. Холобура, бу соторутаата Хакасия тиэһэ дьамын ыйыппытым. Эр дьон ойууттар бааллар дуо диэбиппэр, диэн ыйыппыппар, бүтэһик киһибит икки сыллааҕыта барбыта диэбиттэрэ. Уонна уолаттар игин онно чугаһаабаттар айылҕа өттүгэр диэн. Ону мин саныахпар бу үчүгэй көстүү. Бу олус суолталаах дириҥ ис хоһоонноох сэһэргэһии форматынан ыытыллыбыт тэрээһини итэҕэл эйгэтигэр үлэлиир уонна кыттыһа сылдьар дьон-сэргэ итиэннэ көрүүлэрэ биир хайысхаҕа сытарын өйдөөбүттэрин туһунан санааларын бу курдук үллэһиннилэр. Бу үчүгэй тэрээһин тэрийбиттэр саха итэҕэлин бииргэ түмүөххэйин бииргэ үлэххэйин бүүс сүбэннэн диэннэр үөрдүм үөрдүм аҕай бу маннык тэрээһин дьэ билигин барыта үчүгэй баатык саҕаланан хамсаан киирэн бардахха туох барыта буолла дьэ онтон итэҕэлбит биһи кими барып кини биир буоллаҕа дии ол иһин биир итэҕэлгэ кэлэр биир сүбэҕэ маа кэлэр дьим олох ол сүө дьаһаныбын итэҕэл быһыытынан эмтээн быһыытынан аччылаан быһыытынан бу биһи сирдээх олохпут буоллаҕа дии биһи сирдээх олохпут олус наадалаах дии саныыбын билигин бары маннык биир сүбэннэн аманынан үлээн киирэн бардахпытына итэҕэлбитин өрө тутан бардахпытына итэҕэлбит сайдан киирэн барар норуот сайдыаҕа Итэҕэлэ суох норуот сайдыбат дииллэр. Итэҕэллээх норуот ол сайдыылаах норуот. Ол курдук биһиги бары итэҕэлбитин ылынан, сөпкө үлэлээн, сөпкө итэҕэлбитин туттан, итэҕэлбитин тутан бардахпытына, биһи норуоппут өссө күүскэ сайдыаҕа. Маннык тэрээһиҥҥэ хаҥаластыкытын ырыттым. Онно наһаа сөбүлээтим. Элбэҕи биллим, иһиттим, көрдүм. Маннык бары дьиэни маннык айылҕалаахтар бары түмсэрбит хөп дии саныыбын. Ол иһин маннык түмсүүгэ бары биир буоларга кэлбиппит. Ол сыанан элбэх киһини билбэт этим. Баһаҥа дьэ итинник улахан дьону көрөн билэттээн эрэбин диэбит курдук. Билигин баш маннык өйдөөн көрдөххө, кыра оҕолортон хаҕалаан уже уһуктан эрэллэр. Мин даҕаны холобура кыра эрдэхпиттэн баар этэ, но чэ бу хаҥа били чугаһаан эрэр. Алгыһынан тэрээһини аһыы, оһуохайынан түмүктээһин дьону сомоҕолоото, сылаас сыһыаны үөскэттэ. Сэһэргэһии түмүгүнэн үгэстэр, сиэр-туом, алгыс, ойууннааһын тиэмэлэригэр ыытыллыбыт сэһэргэһиилэр өссө да кэҥээн, дириҥээн, итэҕэл аартыга тэрээһин өссө да ыытыллара наадалааҕын бэлиэтээтилэр. Сиэргэ-туомҥа, үгэстэргэ, дьэ бу итэҕэлгэ үлэлэһэ сылдьар дьоммутун республикаттан үмүрү тардаммыт семинар ыыттыбыт. Өбүгэ ситимэ диэн норуот эмчиттэрин, үгэһи, сиэри-туому тарҕатааччыларын түмсүүтэ өбүгэ ситимэ диэн. Онно буоллаҕына дьэ улуус-улуус аайыттан Үтүмэннээх элбэх киһи кэлэн кыттыыны ылбыттара. Бу семинар биир күн устата барбыта, үс хайысханан үлэлээбитэ. Маҥнайгы хайысхата итэҕэл сиэр-туом диэн, иккис хайысха ойууннааһын диэн, үһүс хайысха алгыс диэн. Онтон сүрүннээн биир бэйэм үһүс хайысханы Иилээн-саҕалаан ыыппытым алгыс сиэрэ-туома диэн, алгыс көрүҥнэрэ диэн. Онно буоллаҕына дьэ бу билигин билиҥҥи туругунан бу Саха Республикатын үрдүнэн алгы сылдьар, алгыс сиэрин-туомун оҥоро сылдьар дьон-сэргэ, ону тэҥэ бу алгыһы сэҥээрэр дьон кэлэннэр олус үөрдүк истибиттэрэ, бэйэлэрин санааларын эппиттэрэ, уопуттарын үллэстибиттэрэ туох да наһаа үчүгэйдик таһаарыылаахтык ааспыта. Кэпсэтиһиибит. Онотон дьэ хаамай сүрүнэ бу семинар киэнэ буоллаҕына билигин сиэрбит-туоммут баар. Биһиннинээҥи бу аҕа көлүөнэ чинчийэн, үөрэтэн, хасыһан, булан-талан, суруйан аҕай биһиэхэ дьэ утары уунна. Ол гынан баран бу билиҥҥи көлүөнэ билиҥҥи буола турар кэмҥэ хайдах эрэ арыычча били бэйэтэ бу сиэрбит-туоммут олоҕурбут көстүүтүттэн хайдах эрэ саҥалыы тыынныы сатаан дуу, хайдах дуу, хайда эрэ үрдүнэн баҕайы буолан хаалла. Ону бу семинарыттан ол ити мааны эппитим курдук сүрүн суолтата Бу ол сиэр-туом урут даҕаны, билигин даҕаны биир. Ол тутулун, ол суолтатын, ол ирдэбиллэрин сүтэрбэтин туһугар анаан ыытылынна. Диэн этэбин. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына бу айылҕа хаамыытын олуктара, атыннык эттэххэ оттон суруллубатах сокуоннара сиэр-туом дьайыытыгар оҥоһуллуутугар сүрдээх итиннэ улахан оруоллаах буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ билигин бу сиэри-туому уонна бу өбүгэбит үтүө үгэстэрин сүрүннүү сылдьар дьоҥҥо өйдөтөөрүбүт ити семинары анаан ыыттыбыт. Өбүгэ ситимэ диэн бу түмсүү уонна оттон кэнэҕэһин кэнэҕэс бу бу эрэ сылынан түмүктэнэн хаалбакка кэлэр сылларга ону оттон өссө бэйэбит испитигэр мунньахтаан кэпсэтиһэн бараммыт икки сылынан ыытарбыт буолуо. Иннэ диэн бу сабаҕалааһын барыллааһын бар. Ити хайаан даҕаны алгыы ыытыллыахтааҕа итигирдик аһаҕас хаалбыта. Кэлэн барбыт дьон өссө инникитин буолара эбитэ буоллар диэн бэйэлэрин баҕа санааларын этэн барбыттара. Аны буоллаҕына бу алгыс туһунан этэр эбит буоллахха, билигин чэ хайдах эрэ наһаа элбэх алгысчыт баар. Ол гынан баран үксэ тэрээһин алгыстарын алгыстыыр алгысчыттар. Онтон буоллаҕына бу сиэри-туому сүрүннүүр алгысчыттар бааллар гынан баран олус аҕыйахтар. Ол иһин буоллаҕына инникитин бу кэлэр кэмнэргэ, үүнэр үйэлэргэ бу өбүгэбит бары сиэрин-туомун сүрүннүүр кыахтаах, бары таһымнаах алгыһын барытын сатаан оҥорон ыытар кыахтаах алгысчыттар элбииллэрин туһугар бу ити хайысхаҕа дьэ элбэҕи кэпсээбитим, кэпсэтиспиппит. Оннуттан итинник алгысчыттар элбииллэрэ эбитэ буолар диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына олохпут, дьаһахпыт хайдах салаллыа биллибэт. Онон дьэ киһиэхэ хаамай бу эрэлин сүтэрбэтигэр, санаата саппаҕырбатыгар итэҕэллээх, сиэрдээх, туомнаах буолуохтаах. Оннук эрэ буоллаҕына бу биһиги саха дьоно норуот быһыытынан эстиэхпит, сүтүөхпүт суоҕа диэн санаалаахпын.